Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。What is the topic for today? Okay, so I'm going to I'm going to touch a little bit more on the last one that I did last time about intelligent scribbles. But I want to tie it into another big question that people have this is the big one. Where do you start when you actually start doing figure drawing? はい。先週、インテリジェントスクリブル、知的な落書きというタイトルでお話しさせていただいたんですけども、少しそれと関連付けながら、もう一つよくいただく質問がありまして、どこから書き始めるのっていうのを聞く方が多いので、それに対する答えをしていきたいと思います。So people always ask, like they say, do I start with the head? Do I start with torso? Do I start with the shoulders or do I start with the foot? And the truth is, it doesn't really matter. It really doesn't. Sometimes I start with the head. Sometimes I start with the torso. But for me, the most important thing is that I understand the totality of the gesture. That's the important thing. So sometimes it's okay to start with the head, but sometimes I like to start with the torso. はい。聞かれる時があるんですけれども、どこから書き始めるんですか？頭ですか？胴体ですか？肩ですか？足ですか？答えはどこでも大丈夫ですよしかないんですけれども、でも一番大事なことっていうのは、そのジェスチャーがしっかり理解できているかどうかっていうことなんですね。で、そのポーズに応じて書き始めるところも変わってきますけれども、今日はそこをデモをしながら説明していきたいと思います。So actually, I'll just give a demonstration, and I'm going to use the intelligent scribble approach at first, and then I'll just show you how I go about it. Okay. So I'm going to use another picture of one of the Just Draw models, C, here. And this might be a bit of might be considered to be a difficult pose for some people, actually. Yeah, I'm going to show you how I approach it. はい。で、また今日もですね、インテリジェントスクリブルのアプローチを使っていくんですけれども、今日も使うモデルさんは C さん、ジェスチャードローイングパーティーの静止画からです。Okay. はい。So in this case, I'm going to start with her head because that's what I'm catching first. I'm noticing that her head is tilting this way. で、まずこのポーズに関しては頭から描き始めてます。で、それは頭がこういうふうに傾いてるなっていうことが最初に目に入ってきたっていうのもありますし、その頭の傾きがいろんなポーズの全体のところに影響しているので、まずこんなふうに描き始めております。Okay. And then I'm bringing that down and I'm thinking about like where her weight is. で、その頭から足の方に向かって描いてくる間にですね、どこにウェイトがかかってるのかななんていうのを考えながら線をどんどん描き足しております。Okay. So, and then also I'm thinking about in terms of her torso, like it's going off this way, like it's going away from us. で、今度胴体のところなんですけれども、胴体のポーズを見ると、私たちの方に向かってくるんじゃなくて、背けるような感じでですね、向こう側に向かって胴体をひねってるなっていうのがわかりますので、それを書いております。That was interesting. Excuse me, I had a little malfunction here with that. And also, so basically, yeah, one side of her torso is coming away from us, but actually, the back is twisting, right? So it's coming towards us. Actually, her left side is actually is coming towards us a little bit. で、体がひねれてるので、奥側の肩が逆にですね、私たちの方に向かってくるような、そんな目の見え方になってるかなと思います。Okay, so all right, so I have my scribble here now. I know this is very scribbly, but all the points, are there. I know there's the twist. There's her pelvis here. I know this leg is coming down, right? I know this foot
actually is going away from us. はい。で、もうこれ、本当に落書きだなっていうふうに思われると思うんですけれども、実は、キー先生にとっては、すべてのポイントが押さえられた落書きになっています。例えば、この上半身のところはひねれてるな、とか、で、腰がこんな風にここにあるな、とか、で、向かって左側の足はこんな風に降りてるな、とか、向かって右側の足は、随分向こうの方に行ってるなとか、見えたことをすべてですね、紙の上に書き出してるっていう状態です。Okay. So, now, yeah, I mean, actually, we were looking through some pictures, you know that this might be like a difficult pose, actually. And yeah, I can imagine, people might see this as a hard pose, like, oh my God, like, where do I start with this thing, right? But that's in a case like this, like actually, like just taking it easy and just like sculpting it out, it's going to help you getting a better understanding of what the pose is actually about. はい。でおそらくですね、今ここの画面上でもご覧いただけると思うんですけれども、まず最初にこのポーズを見たときに、うわ、なんて難しいポーズしてくれちゃったんだと。このポーズ書くのちょっと難しそうだなっていうふうに感じる方の方が多いんじゃないかなって思うようなポーズです。なんですけれども、そこはですね、落ち着いて、そんなに難しく考えないで、肩はこんな風になってるな、だとか、腰はこういう風にひねれてるな、とか、足がこうなってるよ、とかっていうようなことを一つずつですね、書いていく。あるいはそのボリュームとして感じ取って書いていくってことを、スカルプトっていうふうにキー先生言葉で表してますけれども、彫刻するような感じでですね、表面を感じて書いていくってことをしていくと、意外と書けるものだと思います。Okay. And then I'm using the same approach as before. I'm zeroing in, I'm making these volumes a little bit clearer now. Because I got the idea for like what the pose is really about. でこれ、大体全体がどんなポーズになってるかなっていうのはスクリブルの間に捉えることができたので、よしとなったところで、また少し調整をしながら細かいところを書き足しています。Okay. Another thing that's also going to help for this sort of thing, and this is I don't know if people want to hear this, but I'm sorry, it's an unfortunate truth, but it's going to help you. You have to know your anatomy a little bit, or at least one thing for sure, knowing your anatomy, it's going to make it a lot easier, to start filling things out. はい。で、ちょっとね、今から言うことを聞くと、やっぱりそうなのっていうふうに思う方もいらっしゃるかもしれませんけれども、基本的なアナトミの知識は知っておいた方がいいと思います。でこんなふうにですね、最初のスクリブルの段階から書き進めるときに、アナトミの知識っていうのがとっても役に立ってくれます。Yeah, because the scribbling it out, is, yeah, it's great and it's helpful and everything. And that will help you, get an idea of like where things generally what the gesture is all about. But when it comes time to you to fine tune it, you're gonna have to know your anatomy a little bit. はい。で、最初のスクリブルの段階は、ジェスチャーがどんな風になっているのかな、頭から来てる重みがどこにかかっているかなっていうのを捉えるためには、スクリブルの書き方で大丈夫なんですけれども、そこから、もっと、じゃあ太ももがこういう風にあって、ここの足首のところがこんな風になっててっていう細かいところに目を向けたときにですね、アナトミの知識があるととっても助かるというお話です。Okay. I'm gonna try to hurry this up a little bit because I want to do one more quick one, and show you my other approach, which is not so much the intelligent scribble approach, but I do want to show you guys another way in terms of how I start, or like where do I start when I'm drawing? Sorry. で、今日のトピックはどこから書き始めてるのキー先生っていうところなんですけれども、今はインテリジェントスクリブルという書き方で始めてみました。で、もう一つ別のアプローチがありますので、これが書き終わったらもう一つ別のアプローチでもう一体でもお見せしたいと思います。Okay, so I'm just gonna just lay this in really quickly. And
right, just for 早 the くこれは仕上げちゃいたいと思います。yeah. Another thing, people always ask like how do we draw hair and stuff like that? You know, don't make a big deal out of it. You know, just get the big idea first and then fill out. Don't do like individual lines like just lines like this for hair. I don't recommend that. You know, take it as like one like really big like large form and shape, and then like after that, you can again you zero in later in terms of like what the details are later. はい。で、紙に関してもよく聞く質問なんですね。紙ってどうやって書けばいいですかっていうふうに聞かれるんですけれども、最初から一本一本書こうっていうふうには思わないで、大きな塊として、大きな形、あるいは大きなフォーム、ね、立体空間の中にある、なんか丸っこい形だなとか、とんがってるなとか、それくらいの感じで全体を捉えて、それから、こんな感じでいいかなって思ったら少しディテールを書き足してあげるっていうやり方がいいと思います。Okay, so all right, so that's just the basic idea here. Sorry, let me just 大体こんな感じかなっていうのは書けたかなと思っております。gotta put the eyes in there because that's where people are going to look. So even if it's this little scribble here, people they want to connect. You know, even though the gesture is important, you know, eyes are very, very important because that's what people connect with in a emotional level or on a human level, actually. はい。で、今、目のところ書き足したんですけれども、ジェスチャーが大事だよっていうことはもちろんなんですけれども、こんなちっちゃな落書きでもやはりですね、見る人っていうのは目が見えていると、そこから感情を汲み取ったりとか、あと目と目を合わせて、このモデルさんと感情的なつながりを感じたりとかするものなので、ここでは目も描いてみました。Okay, all right. So that's the basic idea. Oops, maybe do that for the fingers. And she's doing this thing here. All right. So that's the basic idea. どうでしょう。大体このポーズのアイデアというものは捉えられたかなと思います。Okay, I'm gonna do one more quick one. This approach is a little bit different from like the intelligent scribble, feeling out approach. Okay, this approach is kind of my usual approach. Now, again, I don't always start with the head, or I don't always start with the torso. I go with like, where do I feel the biggest point of tension, and I try to also consider like where the weight is. That's what I keep in mind in terms of like how to start. はい。で、今回また別のモデルのポーズ、モデルさんは同じなんですけども、ポーズ違いの、ものを書いてみたいと思います。ただ、今度はアプローチを変えますね。インテリジェントスクリブルっていう風なのは、もう感覚的に全体を感じながら全体書きますよっていう形だったんですけども、今回、もうちょっと、キー先生がよく使うアプローチをやってみます。で、今、胴体から書き始めましたね。先ほど頭から書きましたけども、大抵胴体が多いかなっていうふうに思っています。そこの、ポーズを見たときに、一番力がかかっているところはどこかなとか、一番ウェイトを感じられるところはどこかな、なんていうことを考えながらどこから始めるかを考えています。Okay. So as you can saw, again, it's very light, but this is the way you really should start. You should start off light and work it in. Even if you're working digitally, you should keep your lines soft as you start, and then you work it in more as you go along. はい。で、今、アナログで書いてますので、本当に軽くて薄い線で書いてますよと画面見にづらいかもしれませんが、これがいつも始めるやり方です。で、デジタルの方も、ソフトな線で書き始めることをお勧めします。Okay. So the first lines that I put down is actually was like down here, like towards the back, and then coming out this way. So because I felt this sweep coming in, and like I said before, in terms of the lines that I put down, I want to have the feeling of an experience. So I want people's eyes to feel like it's flowing, even though this is still very kind of loose and rough right now. I think there's still a sense of a rhythm here.
if you compare this to some other drawings, when someone just kind of just goes like draws like along like the outline of the body, you know, the information is there, but for some reason it tends to look a little bit like or it feels like a cutout in a way. はい。で、今、この背中のところから描き始めてるわけなんですけれども、もう背中のところがこんな風になってて、で、そのラインが今度は、骨盤の方につながっててっていうような、ことを感じながら描いてます。で、今、右側の方に線描きましたけれども、いつも線を描いてるときには、こんな風に感じてることを書き出すような形のエクスペリエンスっていう言葉でキー先生は説明してますけれども、この線を見た人が同じ経験をするように、目からも同じ経験が得られるような書き方をしてます。で、リズムとか、フローとかっていったものを大事にして書いております。Okay, no, actually, I made a little bit of a mistake here, which is that's another thing, you know. Don't be afraid about like making mistakes. It's another reason why it's important to draw, you know, lightly and soft in the beginning, you know, because you're going to make small adjustments, you know, as you go along. はい。で、背中のところを書いてから、やっぱりちょっと直したいなっていうふうに思ったんですね。それで今、調整しながら書き進めているんですけれども、これもですね、最初に軽く書くんだよっていうことの理由の一つです。もう後でいくらでもこういうふうにね、調整をかけながら変えていくことができます。Yeah. So, because actually this head should have been a little bit further back. By the way, did you notice that when I put the one when I corrected it, the one that's incorrect kind of faded away, right? Because basically, because I was able to zero in a little bit more. I said, okay, all right, this is more correct. So this one I put in a little more confidently. So that's another thing, as you build it up bit by bit, your lines that are correct as you're zeroing in, okay, are going to be clearer. And the ones, that are kind of like, well, you weren't so sure and you just kind of just feeling in, they're going to fade away as you draw. はい。はい。で、今、皆さん書いてるのをデモをご覧になって分かったと思うんですけども、もうちょっと頭の傾きが大きかったなって思って、頭の角度相当変えて書いたんですけれども、こっちだなって思った方を少し濃く書いてる。ですね。で、そうすると、最初に書いた一番薄い頭ってもう見えなくなってるっていうふうに思いませんか？消しゴムを使わなくっても、こんなふうにですね、少しずつ書き進めていく。で、少しずつ自分の描きたい絵に近づけていくっていうやり方をしていくと、だんだん仕上がりの絵が自分が思ったことに近づいていって、で、さらにクリアな、情報が伝わる絵になっていくと思っています。で、こんな風に描き進めると、単純に輪郭を追って綺麗な線で囲ったような絵よりも、生命感とか躍動感が伝わる絵になると思っています。Yeah, so keep that in mind, like as you're drawing, don't, trying to get everything like all at once on the first go is it's a guaranteed way to take all the life out of your drawing, and it's not so fun too. 一回で正しい絵をきっちり決めてやろうっていうふうに思わないで描いた方がいいと思います。なので、もう最初に引く線っていうのは、どこから始めますかっていう質問にも関連してるんですけれども、間違ってても構わない。特に恐れる必要がないと思って引いたらいいと思います。ただし、軽く薄くですね。で、その一発で決めてやろうって思う描き方っていうのは、おそらく、やってるうちに、ちょっと、辛いな、楽しくないなっていうふうなことにつながってしまうんじゃないかなと思っています。Yeah. So, and quite frankly, actually, I'm still, actually, I'm kind of drawing a little bit heavier than I normally do. But I do want this to be clear for you guys, so you can see it. So, but hi. Oh, sorry. 実際このデモもですね、実はキー先生がいつも描く描き方よりは相当濃い線で使っているそうなんですね。普段の通りの線だとちょっと薄くって画面越しに見えないかなと思って今日は濃く描いてます。Okay. Yeah. So, really, you want to, just take it easy. Don't rush, and feel it out. That's really gonna make you
a better. It's really going to inform your understanding of gesture drawing and figure drawing. You know, when you slow it down, and you start to feel it out. はい。で、急がないで、今日は時間をかけてもいいんだっていうふうに思って書くといいと思います。で、しっかり感じることですね。もう、先へ先へっていくんではなくって、こう、ジェスチャーがどうなってるのかな、この人物どんな感じかなっていうのを、こう自分で感じて書くっていうのを繰り返してもらいたいと思います。Okay. All right. I'm gonna start wrapping this up a little bit. I'm almost done. Actually, but you see again, you know, step by step, you know, slowly, and you know, again, you know, don't kill your drawing before it's finished, you know, because I know like as you're drawing, you start to see like, oh my god, like, you know, the head is off, you know, or oh, this proportion is off. It's not a big deal. Just, you know, fix it. You know, and keep drawing. You know, I mean that's the whole thing, because it's a process. It's a process. はい。で、キー先生はだいたいこれでいいかなって思うところまで来ましたよっていうことなんですけれども、ご覧いただいたように一つずつ丁寧に書き進めているんですね。なので、書いた後で、頭の傾きがおかしかったなとか、ここの長さのバランスがおかしかったなっていうふうに思っても、それは直せばいいっていうのが分かっているので、頭の傾きおかしかった。じゃあ、この絵もやめにしようではなくって、直せばいい、ゆっくりやればいいっていう気持ちで書き進めていったらいいと思います。You know, because sometimes, you know, you'll surprise yourself, and you know, you'll actually say, "Oh my God, it actually wasn't as bad as I thought." You know, and yeah, you know, you'll be able to even kind of I don't want to use the word like rescue the drawing, so to speak. You know. はい。おそらくですね、このやり方続けてると、こんなにうまく描けたって思う作品ができると思います。思いもかけない、こう、自分のポテンシャルを発見するみたいなことがね、起こってくるんじゃないかなっていうふうに思いますので、どうぞ信じてやってみてください。鉛筆で描いてるものですから、いくらでもこう、救える余地があるんですね。その救える余地があるものを、こう、もういいやってほっぽらかしてしまうとちょっともったいないことになるので、そこを、悪いところが分かったっていうことは直すべきところが分かったっていうことなので、そこを直してあげるんだっていう気持ちで書いてください。Okay. All right. I'm almost gonna wrap this up in a bit, you know. And again, this drawing, this is still rough and loose, and I guess I could still clean this up a little bit later, but I feel a little bit better with this one compared to the other drawing, because yeah, you know, just I took my time, and again, you know, where I started, I started like where I felt like the most the tension was here in the back, this flow in the back here. はい。まだもちろんね、これいろいろ手を入れる余地もありますし、ラフな絵だとは思うんですけれども、先ほどのインテリジェントスクリブルで描き始めた例よりはちょっと気に入っている感じです。やっぱりこう自分のいつものやり方っていうこともありますし、この、背中と腰にかけてのこの、キュッて反った感じのテンションのところが好きだなって思って、そこから描き始めているので、そこがちゃんとうまく描けたなって思っているところが、この絵のいいところです。Okay, so I'm just gonna wrap this up in a little bit. Just a moment. もうちょっと見ててくださいね。もう少しで仕上がりますよ。Excuse me. So, I guess, you know, look, when it comes to like, again, the whole point is like, again, it's like where do we start? You know, when we draw, and I guess, you know, you're gonna have to like get into it and you know, see which way is the best way for you to draw. You know, it's really by you doing it, you know, again and again and again and again, you're gonna create a sort of a mental
pathway for yourself. Because like when you sit down to write, you don't really think about where do I start? You just write because you've been doing it so many times. It's the same thing with drawing. はい。でもモデルさんを見てさあ描くぞって思った時にどこから描くんですかっていう質問なんですけれども、そこに戻ってみると、やっぱりですね、そこはこう、何度も描いていくうちに自分なりに描きやすいこと、あるいはその納得のいく作品を描けた時って、こういうことをした時に自分の納得のいく作品ができるんだなっていうのが自分の中から湧き上がってくると思います。例えば座って文字書く時に、おそらく皆さん迷わずに、書き順っていうものもありますけれども、文字は決まった順番で書くと思うんですよね。それが何回もやってるうちに身について自分にとってはとっても書きやすい心地の良い経験になっていると思います。絵も同じことです。決まりはないのですが、自分で受け取った印象を書くっていうことをやってみてください。Okay, all right. So I'm gonna stop there for today. So basically, look, you have like two kinds of approaches. You can scribble it out. That's fine. Today, when I laid this in, I started with the center from the torso here. That's where I started off with. Okay, if you want to start with the head, that's fine as well. はい。で今日は2つでもお見せしましたスクリブルって言って全体をね感じたように書いていくっていうやり方。それからもう一つがキー先生がいつも使っている胴体から書きますよっていうやり方。胴体っていうふうに決まってるわけではないんですけれども、このポーズを見た時にこの胴体のところから、それから骨盤に向けてのこのいい感じのテンションが感じられたので、まずそこから書いて足の方に書き進めていく、流れを感じながら書き進めてあげるという書き方で、デモをお見せしました。Okay. All right. So I'm going to stop with that today, and then I'll see you guys next week on a video. Okay. はい。では今日のキークリエイティブスタジオはここまでです。ご質問もお待ちしております。また来週皆さんにお会いできるのを楽しみにしてます。Okay. Thank you. I'll see you next time.